tirador ka ron, ikaw kay butang sa sulod ron. Hindi. Pit kami ang mata. You want me to put you inside? So you can be labubo? No, you're... I think you want to. No! I wanna be Stitch. Not Labubu. I want Labubu. Wala, ay pwedeng halog dalaga, oy. Yeah, thank you na, bye-bye. Gagba ko na ron.